El Congreso de la República condecoró a la embajadora de Colombia en el Perú, María Claudia Mosquera Jaramillo, con la Medalla de Honor del Congreso en el grado de Gran Oficial, en reconocimiento a su destacada labor e invalorable contribución para fortalecer los lazos de amistad y cooperación existentes entre el Perú y Colombia. El presidente del Congreso, Luis Alba Castro, en su discurso oficial, destacó los atributos personales, profesionales y diplomáticos de la embajadora colombiana, mientras señaló los estrechos lazos de amistad entre Perú y Colombia. Qué contentos y orgullosos nos sentimos de tener a una embajadora que representa a su país de primera categoría, que sin duda no solamente los honra muy bien a los colombianos, sino también a quienes aquí la recibimos, sobre todo el que me permitan que en esta casa de amigos, porque esta es una casa de amigos para nosotros, recordar que Colombia y el Perú han estado unidos por una misma matriz ecológica y geográfica que de algún modo signan sus pueblos y culturas, que son los Andes. El presidente del Congreso también recordó en su discurso que Víctor Raúl Ayala de la Torre pasó en esta residencia 5 años de exilio, desde enero de 1949 hasta abril de 1954. La embajadora colombiana Mosquera Jaramillo, al agradecer la condecoración, hizo hincapié en el aumento de la balanza comercial con Perú en 17% durante su gestión y posteriormente señaló sentirse halagada por la presencia de las personalidades que llegaron al evento, entre quienes se encontraban la presidenta de la Comisión de Relaciones Exteriores, Luisa María Gumpulisa, la fiscal de la Nación, Gladys Echaíz, el ministro de Defensa, Rafael Rey Rey, y el canciller de la República, José Antonio García Belaúnde. Sin lugar a dudas, es el más alto reconocimiento que he recibido en mi vida, el cual me enorgullece y me compromete aún más con el Perú. Yo simplemente he cumplido con la labor que se me encomendó, representar a un país y a un gobierno que sienten cariño, admiración y respeto por este país y por sus instituciones.